Tuliram Ronghang-e jodi eviction koribo nibisare, Karbi Lapen Ingti atum hedi, mama aning kedo. Karmar atum, la risomar nang. Lasi puthot AC News atovar pen nanglitum aphan isi birta mate arju mesen alamthe nangvanpi thulo lapen chingki dam chethan nangpi lonang. Lasi akehaipi Rubika Senarpi aphan chorore te-un-e. Lasi PGR VGR alamthe alangli kaike teme lapen arjap kluk lapen kaike teme rat aphan kangjinso, rat aphan kar-i, pleng nangji pu apharman arliso arloso teme alangli thurprut pen mate arjap kluk. Temon herai le vang seta alangli pherere pin. Lapen PGR VGR alamthe pulote kopi pulote mo sungdet nang, mo laso alongle ilitum longdedet nang, mo osomar atum mate mo osomar ave ave teme laso alongle phelang pen ilitum chesong jokplot nangji lapen bang Bihari Bongali akengpak arum dodun jokplot nangji pu alangli ning chematha pen alangli chesong nunprut so arloso inutvet teme. Ilitum haiji ma? Kaprek kaprek atum arloso dopik, reel kabonai abangsi thurpak sitame PGR VGR longle phelang apharman pute chesongdun abang ave. Seta alangliphan ke chorore te-un-e. Alangli jongsi laso PGR VGR jongsi papleng ple pute Karbi Anglong ke me thakthak lang thakthak alangli chesongji pusi social media athengno kaningje. Labang ining lutchok alangliphan choropik nangji pu ne Rubika Senarpi akehai aphan, akehaipi aphan arju-ik chomtha alangli lamthe kaningje. Karbi Anglong Tuliram Ronghang-e jodi eviction koribo nibisare, Karbi Anglong jui julibo, dangor jui julibo. Bihari Bangali uched koribo lage, uched kiyo nokore? Mane nijor vote bank-or karone. Hentok uched korile hentor vote-to naikiya hoi jabo. সেইটো কাৰণে সি উচ্ছেদ কৰিব বিচৰা নাই। ট্ৰাক ট্ৰাক আহে, যোৱাকালি পৰা ইয়াতে law and order কাৰণে ইমান গাড়ী গাড়ী পঠাই আছে। কিয় পঠাই আছে? সিহঁতক আমি ডিষ্টাৰ্ব কৰিব যোৱা নাই। নিজৰ মাটি ভেটি কৰাৰ কাৰণে মাত মাতি আছি। আমি আন্দোলন কৰি আছি। এইটো আমি আন্দোলন কৰিব অধিকাৰ আছে। Lasi jasemet pen alangli lamthe kaningje alam teme ining nangpaluchok lapen ining dom nangparong hor alangli lamthe kaningje social media athengno. Ilitum aphan nangparjuprong. Ilitum lason pinso teme ilitum lason ajakong doji ma? Alangli arnam athek ta suse, alangli ahem arit che-o kangbup pu nangkokpo, alangli apenan lapen a-osomar aphan teme che-o kangbup si alangli laso longle jok nangji mate khei kesung pen jok nangji, ilitum hanti pen ilitum dolong nangji, rengdok nangji, rengdok rengni ilitum choklem chodam long nangji pu apharman si alangli so arloso pu ingnut aman apeng chebikok pen sitame longle apharman alangli arjap lun pulote ilitum pinso la-an ajakong ave. La ne Rubika Senarpi aphan abang ilitum chorovek nangji lapen alangliphan arnam ahirjume hangpidun nangji pu chinili S Singhi atovar pen choningri pensi alangliphan choro pajirdunlo. Lasi angkung kaprek damthu nang, S Singhi atovar pen than ponthu phiro nang. Lasi Ingti pen Teron inut amonit kipu amen neli nangthanthelo, alangliphan lang te chiniji. Ingti pen Teron ke Karbi kur pholong ke pine ne akur ave thong Ingti tumi. Sitame ante nangli ta pan Teronpi kacherai kangtung pote cherai denon ke. Rat aphan than nangnelo. Ti Ingti pen Teron ra bang chetongbomlo ke. Hala film actress along non ta lamjir bang che ta than pon na Hewali pen atum ke ante Ingti pen Teron si chetonglo bo. Nangli mata nangli Ingti lo, nangli jongsi Teronpi cheraiji pote cherai non, social media athengno la-an ke lamthe ningje nangnelo ke. Nangli kacherai kangtung ok si social media along rat athengno pilo. Nangli ingjirpi cherai re dere choklo, Ingtipi var re dere choklo ke. Kacherai me adeng ke Teronpi ta cherai me ke. Cherai denon. Lahelo neli nangliphan nangpuji pu ke lamthe kaningje alam arju-ik chomsna. Teron lapen Ingti atum hedi, mama aning chedok, jitum chedok, kupat ma ke ne ha nangthan-etlo. Teron pen Ingti atum ke jer chikliklik kali tangho dei, latum ke che-en me tangho, ning ta chedok me tangho, latum ke jer chikliklik kali tangho. Kosonsi Karbi kur pho pu chok tangve tangdele kosonsi Teron pen Ingti le jer chikliklik chemathek lang mati ho. Lasi nanglitum arju pononglo, la lamthe kaningje alam. Lam kevoi dampo alam li. Sitame alangli Ingti asangho, Ingti asangho abang ke Teronpi cherai dun longledet apot ne kopine komane thanbom Teronpi cherai no, nangtum e jirsikri lang pu tangte pine kipu mate koson ne alangli abang hala kaprek kaprek Ingti pen Teron atum le chetong pulote ne pi pusi cherai longledet ma pu api pu aphan karju alam pon pine social media along paklang ham. Rat pangnek soi alam ta ningje thek pulote koson jala. Arju nangnelo tiko mate nangli ingjir chevanvedet choklo. Kaprek a Teronpi dolang ke hum lo ko cherai det no. Ha chingki chingki no mati nang pu. Nang ta cherai ingtung ong te cherai thudet no lahelo alamthe ke. Nangliphan nangkelang selet kali lapen lamthe nangkevoidun pu alam li dei. Sitame penang an Messenger along lamthe voidun tha pu alam si neli video semar nangkok lahelo. La buji pon deno. Kaprek kangkung damthu phiro nang, S Enghi robar pen than ponthu phiro nang, kejutsi along. Inut asarpimar kipu. Non malom, au korjang, pare sarmar atum, sarmar atum alongsi poisa ke-ong. Alangtum kar-i ahormu ta sarmar atum nampidet. Puke alangphan aphrang chongthu-etlo mene ke. Lasi non rat athengno alang ta chethanlo. Lasi rat athengno kachethanlo ke. Sarmar atum pu amat tangka dovre-i pu alam li. Lake nang kipu abang chokche hoi lang. Chinilo bo. Ne risomar lang pu alam kali he. S Enghi robar singgo lang pu alam kali he. Sitame kaprek kaprek atum ta sarmar theklong pote ukorjang atum me chingkidun ta-ang nelo ke. Hala kachingki atum ta ne sarmar lo pu chematha pensi alangtum ta chingki kedet nangji. Alang kaphulo tame hala komatlo Mukrang Be-et la son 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 pu. Mukrang Be-et ta kehingno o monit kali. Bang ta pu an ne ilitum aphan ning nangparong therang pangnek soi pine ke. Aron re pen approve avepin ba hala aphan ta koitap haino. Lapen laso sarpimar ta aphrang chingkidunlo mene, kachingkidunsi rat athengno non ta chethandaklo mene. Kalang ne kali ne la basi ne dalo he. Arju pon-ik chom sedang. Sarmar atum. La risomar nangnak nangnuk po la korjangso atum aphan la kachingkiji hedi, kachongthuithui hedi. La arnisi nini hopta bak ason la Shillong Meghalaya pajui ponpo, nane Kohima puji, nane Arunachal puji la pajui ponpo hedi hala. Korjangso atum ta ne nangkedok binong latum thukip po, nane nangkepajui nangchinghon. Hormu nangkenampi, branded branded hormu nephan kedak nangpon. Lason nangnampi pu hedi lupikpik lang. La pinso atum aphan sarmar do ne, asomar banghini bangthom kedo ne kave ne, background check chethan te pinpo la ning chedokdundun hedi. La korjangso atum ta la ahok chetindun-ik, chetindun-ik po mo la. Iri bup nane call kedetlo bang ingsamrilo pateng ke chiru charnak pon ke ning chepa-oi pon, ning chepathudun pon. Lamthe jasemet pet alangli kaningje alam arju ponlonglo bo. Nanglitum rat atum kopisi kamonthiji lapen kiripji, nanglitum athengno si dolo, nanglitum along si dolo, nanglitum aning along si dolo, comments nangpinon mo. Lasi alangli lamthe kaningje ke juno dak pupe, lapen awareness bang pi nangpo. Lapen dak alangli kipu nangji ke okorjang lapen sarpimar atum kachiri nangji kenangsot, lapen risomar lapen sarmar atum kachiri nangji kenangsot. Kopilo pulote, sarmar te sarmar dovernot, risomar te risomar dovernot, sarpimar te sarpimar dovernot, korjang te korjang dovernot. Lason phli si kechokche mati ho, lason phli si kechokche ke. Emethang ning chedok ning chehang chevan ahormu ta isiverlo, hala okorjang along do ahormu ta isiverlo, lapen ako pinso atum along ta isiverlo, risomar sarmar alam bang avelo lake. Isiverlo, sarpimar along lasi dolo, korjang along lasi dolo. Sitame penang an alangso arloso kalamthe kaningje ta hinonelo he, mesenlo. Sitame alang paridun pakatha lapen ani social media along ke sarpimar lapen okorjang sarmar risomar aphan ta than paklar nangji laso alamthe bang. Kachiri bang kenangsotlo. Lahelo alangli lamthan ta hinonelo he, chorodunlo neli ta. Sitame sapso bang dochet pasi neli ta ningje nangkoklo. Alamthe ke lahelo. Lasi pini alamthe balan cholo pading-olo lapen langmesen pulote nangtum share lapen like, comments teneri lapen lamthe pading-olo la-ansi ripon-ik cheklo. Kardom.